Halo teman-teman, kali ini aku mau ke Homesel Squishy. Ini Homeselnya udah nyampe. Tuh ya tulisannya. Ini ada juga 2 gitu, 2, 1, 2 gitu. Selamat datang di Homesel My Pepper Squishy. Di sini boleh request dan boleh ngerekam dan boleh di squish. Let's go aja kita masuk. Assalamualaikum. Halo Mbak, apakah ini benar Homesel Squishy yang benar? Oh, benar sekali. Itu squishy-nya. Dan ini juga boleh ngerekam ya Kak. Silakan ngerekam dan boleh di squish. Tuh, itu yang bagian homernya, itu yang bagian squishy-nya, itu yang bagian aslinya, dan itu bagian kecilnya. Terus yang itu, yang sebelah yang kecilnya itu homer. Homemade doang ya Kak. Kalau yang itu handbag squishy, kalau itu sampai squishy, kalau yang ini besar-besar squishy. Itu Kak, silakan berbelanja, dan ini shopping bagnya ya Kak, tinggal silakan diambil. Oh iya Kak, aku denger tadi kok katanya itu, aduh keonglek, maaf ya guys. Ini tuh shopping bagnya, kita pilih dari yang mini dulu nih guys. Aku penasaran. Ini dulu. Ini soft banget dong. Pengen ada. Ini soft, lucu banget. Ntar guys, aku buka dulu. Ntar ya. Nah ini. Wih, lucu banget homemade-nya. Ya ada jambulnya di sini kayak jarjit. Mari mau aja, tapi aku masih mau squeeze dong. Soalnya ya soft gitu banget. Barusan tadi tuh soft banget, jadi aku suka, jadi aku beli. Maaf kalau bikin homeselnya itu kayak di kamar gitu ya. Mau ada omet kembar. Ini omet kembarnya itu homemade ya guys ya. Tuh lihat, ini tuh kayak diplastikin gitu tapi aneh. Gak apa-apa, mau beli. Ada emoji nangis. Ini kecil, aduh jangan gitu. Lucu sih. Aduh nempel. Tomato kembar. Lucu kayak yel teman-teman. Mau soalnya tadi tuh kecil banget. Ini juga kecil-kecil, cabai rawit nih guys. Kayaknya aku mau beli 3 ini. Tapi aku mau satu-satu nge-squish. Jadi aku mau beli 3-3-nya. Ada kayak, ini lucu banget. Iya, ada jelly-jellynya gitu. Mukanya lucu, so cute guys. Maaf ya. Kita ke bagian homemade ya. Nanti kita paling yang besar-besar. Ada kromboloni, ini juga soft. Mau? Ada YouTube. Mau? Oke, di sebelah sini udah. Bagian mana ya? Ini dulu guys, bagian homemade kecil-kecil. Aku akan coba yang ini. Ini lucu banget, soft. Ini lucu banget, ini dari Spon tapi udah crack gitu ya teman-teman. Ada diskonnya guys. Bentar, aku baca dulu. Diskon 50% menjadi 2000 persenan. Oke. Tadi tuh oke banget. Palingan cuma 2000 aja guys. Cuma 2000 nih, murah banget. Di sini ada
Wih, ini squishy Roblox. Bajunya tuh ya. Tuh berlian-berliannya. Ini kayaknya cantik kan, botak ya guys. Tuh botak gitu, nggak ada. Ini terus roknya, terus ini sepatunya. Mau nyangkut tadi. Maaf agak bad lighting. Aduh. Tuh kan saya nggak itu saya tinggal. Ini shopping bagnya ya mbak. Oke, aku akan pakai shopping bagnya yang ini. Ada kecil guys, bentar. Dan ini udah kebuka. Cenderin di sini aja. Maaf agak bad lighting. Soft dong. Tapi ukurannya tadi sama. Tapi mau. Oke. Enggak. Ini iya deng. Soalnya soft. Ada bag. Wih, mie goreng. Dakronnya udah keluar ya teman-teman. Pada crack gitu soalnya. Bentar guys, masukin dulu aku. Susah banget sih. Bentar guys, aku bentar ya guys. Aduh susah. Guys, ada minimal yang baru squishy-nya. Wih, bagus nih, suka nih. Wih, squishy-nya gede tuh. Gede ya teman-teman. Mau beli? Yes, keranjang. Ini apa nih? Kita coba buka ya. Oh my god, ternyata semacam pita begitu. Tuh ya guys ya. Tuh, ini lucu banget. Mau A1. Coba ya. Ini lucu banget. Lucu, mau beli. Kayaknya udah segitu aja. Ada es krim. Ini bentar guys. Oh yes, astagfirullah, lupa. Ada kecil banget. Tuh ya teman-teman. Ntar guys gatal. Tuh ya teman-teman. Kecil kayak upil ya tadi. Kayak umbel. Guys, kayak ada backsound gimana gitu, nggak jelas. Ada ometek kembar warna-warni gitu, terus ada pelangi-pelanginya, ada kupu-kupunya lagi terbang ya ceritanya. Mau, aduh itu nyangkut, aduh. Saya emang pintar basket, maaf ya. Kayaknya aku akan beli lagi deh. Ntar mahlumin guys, aku suka banget sama kecil. Ntar ya guys, aku lagi cari yang bagus. Oh my god, gini banget. Berlian. Tapi enggak, udah. Dan ini homemade squishy-nya tuh banyak. Kayaknya aku udah segini deh. Kayaknya segini aja. Soalnya udah berat. Nih mbak, hasilnya jadi berapa? Harganya jadi ntar ya. Harganya jadi 200.000 ya. Ngutang juga boleh, tinggal ngutang boleh. Mbak, itu yang tadi Mbak pegang itu apa? Oh itu tuh mainan kayak jualan-jualan gitu. Aku juga mau sekalian beli dong yang ini. Silakan. Oke guys, aku mau pulang. Nih, ini tuh home squishy-nya tuh random. Tinggal kita ke home squishy guys. Wah, lucu. Nih, kayaknya aku akan beli ini. Lucu. Wah,
ada pulpen enggak? Tuh carinya yang ada stiker, tapi aku udah banyak sih di rumah. Apa ya? Ada buku diare. Guys. Nanti aja kesini lagi. Nah oke. Ayo kita pulang. Tadi tuh oke banget. Oke. Closingnya di sini aja. Oke guys, udah dulu buat kali ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Dadah.